Nama saya Aina, saya berusia 28 tahun dan sudah 5 tahun berkawin dengan Faizal. Perkawinan kami bukanlah seperti gambar kawin yang cantik dan kemas dalam bingkai emas, tapi lebih mirip jalan kampung di Bukit Tinggi yang mendaki bukit, hilang di belakang belukar dan batu-batu. Kami tinggal di sebuah kampung kecil di Hulu Langat, manakala Faizal kerja shift malam sebagai pengawal keselamatan di sebuah gudang logistik di Kajang. Saya bekerja sebagai pembantu pentadbiran di sebuah salon kecantikan kecil di Jalan Besar Hulu Langat, di mana semua orang tahu siapa yang potong rambut siapa, tapi buat-buat tak tahu. Suatu petang Ahad, saya perasan ada debu putih macam bedak dekat kaki kabinet kayu jati lama kami. Saya ingatkan itu cuma habuk, tapi bila saya perhati betul-betul, saya nampak lubang-lubang kecil, semut kayu tengah buat sarang. Kami sembur racun serangga sampai berbau kuat sampai saya jadi batuk. Saya pakai topeng muka. Tapi esok pagi, dekat bawah meja dapur ada kesan baru lagi. Orang dari Hulu Langat datang dengan beg hitam, muka serius, buat rawatan gas sepenuhnya. Kami diminta kosongkan rumah dalam masa seminggu. Saya kira kos sewa homestay di Bangi untuk seminggu. Tak masuk akal, terutama dengan hutang pinjaman rumah yang masih belum habis. Rumah mak saya di Kuantan jauh, rumah kawan pula penuh sesak. Apa kata kita pergi rumah ayah saya di Banting? Dia ada rumah kosong, cadang Faizal. Saya tiba-tiba jadi beku. Dengan Arif, ayah Faizal, saya jarang jumpa. Dia seorang yang tinggi dan kurus, dengan mata tajam macam air terjun sejuk. Rumahnya di Banting terletak di hujung kampung, di sebuah lorong kecil yang sunyi. Rumah itu kemas, susun atur rapi sampai setiap barang seolah-olah simpan cerita yang tidak mahu diceritakan. Arif buka pintu sambil pakai kemeja linen dan lengan digulung. Wajahnya seperti gambar lama yang pudar. "Masuklah," katanya ringkas. "Rumah ini luas, asalkan kita tidak penuhkan dengan bising." Bilik kami kecil dengan pintu berat dan lantai yang berkeriut. Faizal terus tidur sebelum pergi kerja malam. Saya duduk di tepi katil, mendengar bunyi baru, anjing jauh, jangkrik, dan nafas rumah yang lembut. Untuk tenangkan diri, saya pakai gelang rantai halus di buku lali. Satu kelemahan kecil saya yang buat saya lebih berani, walaupun saya tahu tiada siapa perasan. Atau sekurang-kurangnya saya fikir begitu. Malam itu, selepas Faizal pergi kerja, saya cuba baca buku, tapi huruf-huruf seperti berlari-lari. Tiba-tiba, ketukan 3 kali perlahan di pintu bilik. "Aina, saya masak sup ikan. Kalau nak, datanglah." Suara Arif lembut, hampir berhati-hati. Di dapur, di atas meja, ada periuk enamel, roti dengan kerak tebal dan semangkuk garam berwarna-warni. Saya duduk berdepan dengannya. Kami makan dalam diam. Dengan sudu pertama, saya rasa matanya melirik saya dengan cara yang lain, seperti tukang kayu mengukur papan dengan mata. Tangan Arif yang gelap menonjolkan uratnya. Saya tahu saya tak patut pandang lama, tapi saya pandang juga. "Tak selesa ke?" dia tanya. "Saya akan biasa," jawab saya, walaupun saya tak pasti. "Di sini tak ada yang menggigit," dia senyum kecil. Saya balik bilik, tapi tak dapat tidur. Di kepala saya masih terbayang pandangannya, sejuk, tapi menghangatkan kulit saya macam cahaya matahari tersembunyi. Pagi, saya bangun awal, pakai baju tidur nipis dan seluar pendek kapas, ikat rambut dengan reben satin bunga kecil, lalu ke dapur nak buat kopi dalam cerik kecil. Arif sudah baca surat kabar tempatan. Matanya melirik saya sekejap, kemudian kembali ke kertas. Saya jadi merah muka. Saya biarkan kopi mendidih. Rasa dia memerhati dari belakang. Bila saya berbalik, dia sedang tuang teh macam tak ada apa. Saya tolong kemas dapur. Saya pakai t-shirt ketat, seluar pendek linen dan selipar rumah kegemaran saya dengan reben kecil. Manis dan sederhana sesuai untuk seorang gadis yang suka perkara kecil yang cantik. Ketika saya cuci lantai koridor, Arif keluar dari bengkel kecilnya yang berbau resin. Matanya singgah sebentar di gelang kaki saya yang berkilau, kemudian ke lutut saya. Saya rasa sesuatu menusuk dada. Saya berdiri dengan perlahan supaya tak terhuyung-hayang dan pandang matanya. Dia genggam rahang dan lalu tanpa sepatah kata. Saya terpaku, jari-jari saya kebas memegang pemegang mop, air di bawah kaki saya seperti tasik nipis yang boleh buat orang terpijak licin. Malam itu, Faizal balik, makan cepat dan baring. Saya duduk di ruang tamu, televisyen berdengung perlahan.
Jam dinding lama berdetik seperti pengakuan kecil. Arif masuk senyap dan duduk di hujung sofa bertentangan saya. Antara kami hanya jarak 2 tapak tangan. "Rindu hulu langat?" dia tanya. "Sedikit," saya bisik. "Bagus kamu di sini." Suaranya jadi lembut. Jantung saya berdegup kencang. Saya seorang istri, tapi dengan lelaki ini, saya rasa hidup yang terlarang. Saya tutup televisyen dan masuk ke bilik, seolah-olah saya tutup buku di halaman yang salah. Malam itu saya bermimpi tentang tangan hangat dan kuat memeluk saya melalui selendang nipis, bisikan hampir di telinga. Saya bangun dengan badan panas dan tekak kering. Jam menunjukkan pukul 2.40 pagi. Bulan menyelinap di celah langsir. Tiba-tiba saya dengar langkah di koridor. Lantai kayu berderit perlahan. Bayang-bayang berhenti di depan pintu bilik kami dan tinggal lama. Kemudian langkah itu menjauh. Saya peluk Faizal erat. Dia tidur seperti batu, tapi saya tahu ada Arif di situ. Esoknya saya kata pada diri saya mungkin berlebihan. Rumah tua, lantai kayu, tapi bayang di pintu itu tak hilang. Untuk alihkan fikiran, saya cadang kemas stor bawah tangga. Arif beri saya kunci berkarat. "Hati-hati. Tangga kering tapi berbahaya," dia senyum sinis. Dari dalam stor, bau kulit epal dan lavender menyapa. Saya jumpa kotak kayu gelap berukir. Buka penutupnya. Ada gelang perak lama dengan corak bunga mawar kecil dan batu hijau, serta sapu tangan hitam lelaki bertatahkan inisial. Saya gigit bibir bawah dan kembalikan barang itu seperti asal. "Susah nak selamatkan barang orang lain," saya kata. "Kita tengah di museum barang senyap," balas Arif. Dia angguk. Pandangannya tenggelam dalam kenangan lama. Dia hulur gelang itu. "Istri saya dulu, sesuai dengan kamu." "Tak patut," saya bisik. "Tak ada yang patut. Kadang benda kena masa dia," dia jawab. Saya pakai gelang itu sekejap, rasa sejuk dan berat macam janji. Tapi saya tak simpan, letak semula di rak. Kulit saya masih rasa sentuhan itu. Petang itu panas turun rendah ke halaman. Saya pakai dres rumah biru muda dengan tali halus dan selipar lembut. Saya buka tingkap, bau pokok anggur segar dan bunga geranium memenuhi udara. Bila saya keluar dengan bakul baju, pintu gerbang berbunyi. Arif masuk, lengan baju digulung. "Panas betul," dia senyum sebelah mulut. "Rumah saya macam bilik mandi." Saya luruskan dres yang melekat di badan. Dia dekat, bau bersih sabun dan kayu. Matanya meluncur ke tulang selangka saya, di balik tali baju yang hampir melorot. Saya genggam tangan, tak mundur. "Pokok anggur perlu dipangkas," dia kata, seperti nak bagi alasan ada kat sini. Tapi setiap ranting ingat sesuatu. Ada benda tak boleh potong. Saya hampir cakap, tapi tahan. Dia diam. Pandangannya lama di bibir saya, satu saat yang boleh ubah arah hidup. Faizal balik malam itu, makan cepat dan baring. Saya susun catur di ruang tamu untuk alihkan perhatian. Arif duduk senyap. Kami tukar bidak macam tukar kata. Tapi saya teralihkan, ada sinar kecil dalam matanya. "Tak patut kita buat ni," saya bisik. "Saya setuju," dia jawab. Dia bangun nak ambil air. Bila lalu depan saya, jari dia sentuh pergelangan kaki saya, cepat dan lembut macam nak cuba settlekan tali gitar. Kulit saya bergetar. Saya sedut nafas dalam. Sebelum balik, saya usik telefon Faizal, kononnya nak set alarm. Muncul mesej dari Miro. "Rindu, bila lagi boleh sentuh tangan kamu?" Saya tutup cepat, macam orang masuk api dan cabut tangan lagi cepat. "Dapur, Arif tuang teh." "Semua okey?" dia tanya. "Susah tidur," saya tipu. Dia tak tanya lagi. Letak cawan dekat saya, kecil tapi berat macam batu. Malam datang perlahan. Langkah di koridor, bayang di pintu. Saya bangun, mendekat perlahan. Bayang diam, kemudian hilang. Saya tak buka pintu. Pegang pemegang, nafas pendek. Gelang di rak berkilau macam kuku bulan. Esoknya saya cuba tak fikir. Pakai kemeja linen putih, skirt paras lutut, gelang yang bagi saya keberanian. Susun kerusi di tempat teduh, cuci tomato untuk salad, potong keju. Arif lalu, ambil timun, gigit. Tandangannya tenang tapi ada api yang lelaki cuba sembunyikan dengan bahu tegak. "Esok saya ke kedai kayu," katanya. "Kalau bosan, ikutlah." "Awal sejuk," saya jawab cepat. Malam jatuh seperti kain madu. Angin bawa bau jerami. Baju saya kering di tali, lembut dan sejuk. Saya ambil balik baju itu. Kain itu usap pergelangan tangan saya. Di ruang tamu,
Arif tinggalkan sapu tangan hitam dengan inisial. Dia tak ambil semula. Saya tak sentuh, cuma pandang, macam rahasia asing yang dipercayakan pada saya. Tengah malam, rumah senyap. Dari jauh bunyi kereta api lalu. Tak nampak, tapi kedengaran di Gunung Ganang. Telepon Faizal berkelip. Esok saya tak boleh. Lain kali, mesej Miro. Dalam diri saya ada sesuatu yang klik, bukan kunci, tapi macam kunci yang terbuka. Saya keluar ke beranda, selendang nipis di bahu. Arif duduk di bangku bawah pokok, pegang buku, tapi tak baca. Tak tidur? Saya tanya. Kadang malam tak mau tidur. Cuma tunggu masa. Saya duduk. Dia letak buku, pandang saya. Jarak antara kami cukup untuk bernafas. Kami diam. Angin angkat sehelai rambut saya, dia usap di belakang telinga saya. Sentuhan singkat tapi hangat. Saya tak mundur. Saya tahu esok datang dengan soalan yang tak siap dijawab. Tapi malam itu tiada soalan. Hanya gelang di kaki saya, berdenting perlahan bila saya bangun, dan pandangan yang janji sesuatu tanpa kata. Faizal tidur dengan tangan di dahi, bau minyak wangi asing dan udara malam. Saya letak telefon jauh supaya tak menyala macam tukang gosip. Saya tutup mata tapi tak tidur. Di dalam gelap, gelang bunga mawar berkilau di rak. Saya tak pakai. Saya cuma tahu ia ada, jawapan pada soalan yang belum ditanya. Cerita masih panjang, tapi sudah cukup untuk malam ini. Pagi esoknya, udara di Hulu Langat masih sejuk, embun melekat di daun-daun pokok anggur depan rumah Arif. Saya bangun awal, pakai baju kurung moden berwarna kelabu lembut, kain licin yang menempel di badan tanpa terlalu ketat, dengan selendang batik nipis yang saya lilit longgar di leher. Kasut-kasut Mary Jane bertumit rendah, warna coklat karamel, lengkap dengan gelang kaki perak yang berkilau di bawah sinar mentari pagi. Saya coba sembunyikan sedikit dekolte kecil di bawah kain kurung itu, tapi mungkin Arif sudah biasa dengan gaya saya yang sederhana tapi menggoda, seperti bunga raya yang mekar di tengah panas. Arif sudah di dapur, dengan kemeja putih lengan digulung dan seluar slek hitam, rambutnya sedikit kusut seperti baru bangun tidur, tapi matanya tetap tajam memerhati. Dia sedang mengacau kopi dalam cerek tembaga. Bau kopi tersebut mengisi ruang dapur, mencampur aroma kayu dan lavender dari vas bunga di tepi tingkap. "Sudah siap untuk ke kedai kayu?" tanya Arif tanpa menoleh. Saya angguk sambil tersenyum, cuba menghilangkan rasa gugup yang masih bermain di dalam dada. "Sudah, cuma nak ambil selendang dulu, kena bawa, nanti sejuk di luar." "Betul tuh, kadang-kadang angin di sana boleh buat orang demam," katanya sambil tersengih. Kami keluar rumah, melangkah ke kereta lama Arif, sebuah Proton Saga yang sudah berusia hampir 20 tahun. Saya duduk di sebelah, selendang saya terbang ditiup angin pagi. Arif pandu dengan tenang, seperti orang yang sudah hafal setiap lubang dan bonggol di jalan kampung ini. Dalam perjalanan, saya perasan Arif sering melirik saya dari cermin sisi. Saya coba buat muka serius, tapi dalam hati tergelak kecil. "Kalau nak tengok, tengok elok-elok. Jangan sampai terlanggar pokok durian pula." Saya berseloroh. Arif ketawa kecil. "Kalau terlanggar durian pun, durian tu yang kena, bukan kita." Saya balas ketawa, rasa sedikit lega. Mungkin hari ini akan jadi hari yang baik. Walaupun hati saya berdebar-debar macam musim durian tiba, kami sampai ke kedai kayu di tepi jalan kampung. Bau getah dan serbuk kayu memenuhi udara. Arif turun dari kereta, tarik saya keluar dengan lembut. "Jom, nak tunjukkan sesuatu." Dia bawa saya ke sebuah bangsal kecil, penuh dengan papan-papan kayu yang tersusun rapi. Arif capai sebatang papan jati yang sudah diukir halus dengan corak bunga dan daun. "Ini papan untuk bingkai gambar," katanya dengan suara rendah. Saya sentuh permukaan kayu yang licin itu, terasa hangat dan bertekstur. "Cantik," saya puji, hati terasa aneh. "Ada cerita di sebalik ukiran ni?" Arif pandang saya, mata tajamnya menyelidik. Setiap ukiran ada makna, tapi ada cerita yang tak semua orang tahu. Saya terdiam, rasa seperti terperangkap dalam misteri yang belum siap diceritakan. Arif senyum nipis, lalu tiba-tiba berbisik, "Kamu suka teka-teki?" Saya angguk perlahan, tak mahu lepaskan peluang untuk tahu lebih. "Tunggu malam nanti," katanya sambil melangkah pergi ke bahagian belakang bangsal. Saya berdiri di situ, memegang papan kayu yang harum itu, rasa jantung berdegup kencang. Ada sesuatu tentang Arif dan rumah ini yang buat saya rasa seperti berada di tengah-tengah cerita yang besar, tapi saya belum tahu apa peranan saya.
Ketika kami balik, langit mulai gelap, awan kelabu menggantung berat. Saya lihat selendang saya berkibar ditiup angin, dan Arif diam di sebelah, mata tajam menatap jalan depan. Malam itu, selepas Faizal pergi kerja, saya duduk di ruang tamu dengan Arif. Lampu temaram, bayang-bayang melompat di dinding kayu. Kami main catur, bidak-bidak kecil bergerak perlahan seperti kata-kata yang tidak terucap. Saya perasan jari Arif sesekali menyentuh tangan saya ketika mengambil air, dan bau sabun yang segar itu mengelilingi kami. "Teka-teki malam ini, Aina," katanya perlahan. "Apa benda yang boleh pecah walaupun tanpa disentuh?" Saya coba fikir, hati berdebar-debar. "Janji," jawab saya, suara hampir berbisik. Arif tersenyum, "Betul. Janji yang diingati, walaupun tak diingini." Tiba-tiba telepon saya bergetar, message dari nombor yang tidak dikenali. Hanya satu perkataan, "Hati-hati." Saya pandang Arif, dia angguk perlahan, mata penuh makna. Malam itu saya tahu sesuatu akan berubah, sesuatu yang lebih gelap dan mendalam daripada yang saya sangka. Tapi apa? Itu masih rahasia, saya hanya boleh tunggu dan bersiap sedia. Pagi itu, saya bangun dengan rasa berat di dada, seolah-olah mimpi malam tadi masih melekat di kulit. Saya pilih baju kurung moden berwarna merah jambu lembut, kain sifon yang mengalir lembut menampakkan lekuk tubuh tanpa terlalu mendedahkan. Tali pinggang kecil berwarna emas mengikat pinggang, memberikan sentuhan feminin yang anggun. Kasut tumit rendah berwarna nude lengkap dengan gelang kaki perak yang berkilau, menambah seri pada penampilan saya. Rambut saya ikat longgar dengan reben satin berwarna merah jambu, biar beberapa helai rambut jatuh lembut di bahu, menimbulkan aura misteri yang mengasyikkan. Di dapur, Faizal sedang memasak sarapan. Dia pakai t-shirt hitam nipis dan seluar jeans lusuh, rambutnya sedikit berantakan, mata merah kerana kurang tidur. Dia senyum nipis bila saya masuk, tapi saya tahu ia cuma topeng. Ada sesuatu yang tertinggal antara kami, seperti ruang kosong yang tak boleh diisi. "Sarapan dah siap," katanya ringkas. Saya duduk, pandang dia sambil cuba menyembunyikan kegelisahan. Tiba-tiba telefon saya bergetar. Mesej dari nombor asing yang sama semalam. "Jangan percaya semua yang nampak." Saya telan air liur, cuba buat muka tenang. Faizal perasan, tapi tak bertanya. Mungkin dia pun ada rahsia sendiri. Selepas sarapan, saya keluar ke pasar kecil di kampung. Pakai baju kurung putih dengan sulaman halus di lengan, selendang batik biru laut melilit longgar di bahu, kasut Mary Jane coklat yang sama, dan gelang kaki perak yang tak pernah saya tinggal. Saya rasa seperti sedang berlakon dalam drama yang belum selesai skripnya. Di pasar, bau rempah, buah-buahan segar dan ikan laut memenuhi udara. Saya berjalan perlahan, mata saya tertarik pada kedai kecil yang menjual kain batik dan aksesori tangan. Seorang wanita tua dengan senyuman manis menyapa, "Aina, anak Arif, ya? Lama tak nampak." Saya tersenyum, "Betul, makcik. Sibuk sikit sekarang ni." Dia mengangguk, mata tajam meneliti saya. "Arif cerita banyak tentang kamu. Hati-hati, anak. Dunia luar tak selalu seindah dalam cerita." Saya ketawa kecil. "Makcik ni pandai berpantun ke?" Dia tersengih. "Kalau nak pantun, kena datang lagi." Saya beli sehelai kain batik dan beberapa bunga segar sebelum pulang. Dalam perjalanan balik, hujan rintik-rintik mula turun, angin membawa bau tanah basah dan daun-daun segar. Selendang saya basah sedikit, melekat di kulit leher. Saya rasa ada sesuatu yang mengintai di balik bayang. Balik ke rumah, saya dapati Arif sudah menunggu di beranda, memegang cawan kopi panas. Dia pakai kemeja lengan panjang biru muda, lengan digulung rapi, rambutnya masih kusut, tapi mata penuh perhatian. "Kopi panas untuk pagi hujan," katanya sambil menyerahkan cawan kepada saya. Saya ambil, rasa hangat mengalir ke tangan, sedikit menghilangkan rasa gementar. Kami duduk bersebelahan, hujan turun perlahan, bunyinya seperti musik alam. "Esok saya ada sesuatu nak tunjuk," bisik Arif. "Bukan kayu, tapi rahsia." Saya pandang dia, jantung berdegup lebih laju. "Rahsia apa?" Dia senyum misterius, "Nanti kamu tahu." Malam itu, Faizal balik lewat, bau minyak wangi asing masih melekat di bajunya. Saya cuba tak peduli, tapi hati saya perit. Saya duduk di ruang tamu, memakai dres hitam rendah nipis dengan tali halus, berselipar kulit hitam yang memeluk kaki dengan sempurna.
Gelang kaki perak berkilau di bawah cahaya lampu malap. Arif datang, membawa satu bungkusan kecil yang dibalut dengan kain batik. Dia duduk di sebelah saya, mata kami bertemu sekejap. "Ini untuk kamu," katanya, menyerahkan bungkusan itu. Saya buka perlahan. Dalamnya ada satu rantai perak dengan liontin batu zamrud kecil. "Apa maksudnya?" "Simbol keberanian dan harapan," jawab Arif. "Kalau kamu pakai, saya harap kamu akan berani hadapi apa saja yang datang." Saya letakkan rantai itu di leher, rasa dingin batu itu menyentuh kulit saya. Hati saya bergetar. Tiba-tiba telepon saya bergetar. Mesej baru dari nomor asing. "Jangan percaya sesiapa, bukan juga yang kamu sayang." Saya pandang Arif, dia mengangguk perlahan. Malam itu kami duduk diam, seperti menunggu badai yang akan datang. Apa yang tersembunyi di sebalik rantai zamrud itu dan siapa yang menghantar mesej misteri itu? Saya tahu jawabannya akan mengubah hidup saya selamanya. Hari berikutnya, saya bangun dengan rasa serba salah yang mengganggu. Saya pilih baju kurung songket warna ungu tua, kain berkilau halus yang memeluk tubuh dengan anggun, sekaligus menonjolkan lekuk pinggang dan bahu saya yang kecil. Selendang sutra emas saya lilit longgar di bahu, menambah aura elegan tapi tetap sopan. Kasut tumit kecil berwarna hitam dan gelang kaki perak yang sentiasa saya pakai melengkapi penampilan saya. Rambut saya ikat kemas, biar beberapa helai terjatuh lembut di sisi muka, menimbulkan sentuhan misteri yang halus. Saya turun ke dapur, di mana Faizal sedang bersarapan dengan wajah muram. Dia pakai kemeja batik lengan pendek warna coklat, seluar slek hitam. Saya coba senyum, tapi hatinya keras seperti batu bata. "Saya nak keluar kejap ke kedai," saya cakap sambil ambil tudung dari rak. Dia angguk tanpa banyak bicara. Saya keluar ke pasar pagi, berjalan di antara gerai yang penuh warna-warni. Bau rempah kari, ikan bakar, dan buah-buahan segar memenuhi udara. Saya singgah di kedai kain batik yang sama, di mana wanita tua itu tersenyum ramah. "Kamu nampak lain hari ini, Aina," katanya sambil menghulurkan kain batik berwarna merah jambu lembut. "Ambil ini sebagai tanda hati-hati dalam hidup." Saya terima dengan terharu, menyimpan kain itu dalam beg saya. Dalam perjalanan balik, saya teringat mesej misteri yang terus mengganggu pikiran. Siapa yang hantar? Apa maksudnya? Saya coba lupakan, tapi bayangan Arif dan rantai zamrud di leher saya membuatkan saya tak tenang. Sampai di rumah, Arif sudah menunggu di beranda dengan secawan teh tarik panas. Dia pakai kemeja hitam lengan panjang, lengan digulung, rambutnya masih kusut tapi matanya bersinar penuh rahasia. "Kamu rasa apa-apa yang pelik?" dia tanya perlahan. Saya angguk. "Mesej, dan saya rasa ada yang tak kena." Dia tersenyum sinis. "Kamu masih belum nampak keseluruhan gambar." Dia ajak saya masuk ke bengkel kayunya. Di situ, bau resin dan kayu segar memenuhi ruang. Dia tunjukkan papan kayu ukiran yang baru, dengan corak bunga melur dan daun pisang yang rumit. "Tadi saya jumpa sesuatu di pasar," saya kata sambil keluarkan kain batik merah jambu. Arif ambil kain itu, sentuh perlahan. "Ini bukan kebetulan, ada orang cuba beri kamu petunjuk." Saya pandang dia, jantung berdegup laju. "Siapa?" Dia diam, mata tajam meneliti saya. "Itu rahasia." Malam tiba dengan cepat, membawa kabus tebal yang menyelubungi kampung. Saya duduk di ruang tamu, memakai blaus putih lengan panjang dengan skirt hitam, rambut terurai lembut di bahu, gelang kaki perak berkilau di bawah lampu temaram. Faizal pulang lewat, bau haruman lain melekat di bajunya. Dia cuba tersenyum, tapi matanya kosong. Saya tahu, ada sesuatu yang dia sembunyikan. Arif datang tanpa dijangka, membawa sehelai surat lama yang sudah kuning dan lusuh. Dia duduk di sebelah saya, serahkan surat itu dengan tangan bergetar. "Saya jumpa ini di loteng rumah," katanya. "Surat ni dari istri pertama ayah saya." Saya buka surat itu perlahan, tulisan tangan yang cantik dan kemas, penuh emosi dan rahsia yang lama terkubur. Malam itu, kami duduk dalam diam, membaca kata-kata yang membawa kita ke masa lalu yang penuh luka dan pengkhianatan. Saya pegang rantai zamrud di leher, rasa dinginnya seolah-olah menyerap segala rahsia yang belum terungkap. Siapa sebenarnya Arif? Apa kaitannya dengan surat itu? Dan bagaimana semua ini akan mengubah hidup saya? Rahasia semakin dalam dan saya semakin terjerat dalam labirin misteri yang belum berakhir.
Pagi itu, udara di hulu Langat dingin dan berkabus, membuatkan saya terasa seperti berada dalam dunia yang lain. Saya memilih baju kurung moden berwarna hijau zamrud, kain sutra yang berkilau lembut, menampakkan lekuk tubuh saya tanpa terlalu mencolok. Selendang batik berwarna coklat muda, saya lilit longgar di leher, melambangkan keseimbangan antara tradisi dan moden. Kasut tumit rendah berwarna coklat tua, dan gelang kaki perak yang sentiasa saya pakai melengkapi penampilan saya dengan sempurna. Rambut saya ikat kemas, dengan beberapa helai yang dilepaskan untuk menambah sentuhan feminin dan misteri. Saya keluar dari rumah menuju ke kedai kopi kecil di tepi jalan kampung, tempat biasa saya melepak sambil melayan fikiran yang berserabut. Di sana saya bertemu dengan Puan Salma, pemilik kedai kopi yang ramah dan bijak berkata-kata. Dia sedang menggoreng kuih keria, bau manisnya memenuhi udara. "Aina, kamu nampak penat. Apa cerita?" tanya Puan Salma sambil menyuapkan sebiji kuih. Saya tersenyum lemah. "Banyak benda dalam kepala, makcik." Dia ketawa kecil. "Kalau nak, saya ada petua orang lama. Minum air halia panas boleh hilangkan berat hati." Saya ambil secawan air halia panas dan duduk di sudut, memerhati kehidupan kampung yang tenang tapi penuh dengan rahsia. Di sini, setiap senyuman ada cerita, setiap pandangan ada makna tersirat. Tiba-tiba telefon saya bergetar, mesej dari nombor asing lagi. "Jangan percaya sesiapa, bukan juga yang kamu sayang." Saya terdiam, hati berdegup kencang. Saya tahu mesej itu bukan main-main. Selepas itu, Arif tiba-tiba muncul di kedai kopi. Dia memakai baju Melayu berwarna putih dengan samping songket merah, tampak segak tapi matanya penuh teka-teki. "Kita perlu bercakap," katanya serius. Kami duduk di meja belakang, jauh dari pandangan orang lain. Arif memandang saya dengan mata yang seolah-olah menimbang segala rahasia yang belum saya ketahui. "Kamu mesti tahu. Ada sesuatu yang sedang berlaku di sekeliling kita," katanya perlahan, "dan kamu terlibat lebih dalam daripada yang kamu sangka." Saya terkejut. "Apa maksud awak?" Arif menarik napas dalam, "Ada orang yang mahu kamu jauh dari sini, jauh dari Faizal, jauh dari masa lalu yang cuba kamu lupakan." Saya terdiam, rasa sejuk menyelinap ke tulang belakang. Apa yang sedang berlaku? Siapa yang mahu memisahkan saya dari semuanya? Malam itu, saya pulang ke rumah dengan perasaan cemas. Saya berdiri di depan cermin, menatap wajah sendiri yang sedikit letih. Saya pakai baju kurung warna biru gelap, kain lembut yang menutupi tubuh dengan sopan, tapi tetap anggun. Gelang kaki perak berkilau di bawah lampu bilik tidur. Faizal masih belum pulang, dan telepon saya bergetar lagi. Kali ini hanya satu perkataan, "Hati-hati." Saya tahu ini bukan amaran biasa. Ini adalah permulaan sesuatu yang lebih besar, lebih gelap. Saya duduk di tepi katil, memegang rantai zamrud di leher, merasakan dinginnya yang seolah-olah menyerap ketakutan dan keberanian dalam diri saya. Apa yang menanti saya di hadapan? Saya belum bersedia, tapi saya tahu saya tak boleh lari. Cerita ini belum berakhir, ia baru sahaja bermula. Malam itu suasana di rumah Arif sunyi dan agak suram. Saya duduk di ruang tamu dengan memakai baju kurung moden berwarna merah marun, kain setin yang berkilau lembut menampakkan garis pinggang saya dengan anggun. Selendang hitam nipis saya lilit longgar di leher, menambah aura misteri yang memikat. Kasut tumit rendah hitam dan gelang kaki perak yang selalu saya pakai melengkapi penampilan saya. Rambut saya dibiarkan terurai, beralun lembut di bahu, memberikan sentuhan sensual yang halus tanpa berlebihan. Arif masuk membawa secawan teh panas dan duduk di sebelah saya. Dia memandang saya lama, seolah-olah cuba membaca segala rahasia yang tersembunyi. "Kamu tahu, Aina," katanya perlahan, "kadang-kadang kita kena berani hadapi kebenaran walaupun pahit." Saya mengangguk, hati berdebar. Surat yang saya tunjukkan itu bukan sekadar kenangan, ia kunci kepada sesuatu yang lebih besar, tambahnya. Kami berbual panjang tentang masa lalu Arif, tentang istri pertamanya, dan tentang rahasia keluarga yang selama ini disimpan rapi. Saya mula faham mengapa Arif begitu berhati-hati, dan mengapa dia sentiasa memandang saya dengan pandangan yang dalam dan penuh makna. Tiba-tiba telepon saya bergetar, mesej dari nomor asing, "Jangan percaya pada bayang-bayang." Saya pandang Arif, yang hanya mengangguk perlahan. "Bayang-bayang itu boleh jadi musuh atau kawan," katanya. Saya coba tenangkan diri tapi perasaan cemas semakin kuat.
Keesokan harinya saya ke pasar pagi dengan mengenakan baju kurung songket berwarna kuning keemasan, kain yang berkilau dan menampakkan keanggunan saya. Selendang sutera putih melilit longgar di leher, kasut tumit rendah coklat muda, dan gelang kaki perak melengkapkan penampilan. Di pasar, saya bertemu dengan seorang wanita tua yang dikenali sebagai Mak Long Ani. Dia tersenyum ramah dan berkata, "Aina, hati-hati dengan yang datang dari bayang-bayang. Kadang ia lebih tajam dari pisau." Saya tersenyum sambil membalas, "Mak Long, jangan buat saya takut pula." Dia ketawa kecil, "Kalau takut, itu tandanya kamu masih hidup." Saya pulang dengan perasaan bercampur baur, antara takut dan ingin tahu. Malam itu, Faizal pulang lewat dengan bau minyak wangi yang asing. Saya diam sahaja, tahu ada sesuatu yang dia sembunyikan. Saya duduk di tepi katil, memegang rantai zamrud di leher, merasakan dinginnya yang menyerap segala kebimbangan. Apa yang menanti saya? Adakah saya cukup kuat untuk hadapi segala rahasia dan pengkhianatan yang semakin dekat? Cerita ini semakin rumit, dan saya hanya mampu bersiap sedia untuk apa sahaja yang akan datang. Pagi itu, mentari pagi menyapa lembut ketika saya melangkah keluar dari rumah Arif. Saya mengenakan baju kurung warna pastel biru muda, kain sifon yang ringan dan mengalir, menonjolkan lekuk tubuh saya dengan anggun tanpa keterlaluan. Selendang batik bercorak bunga saya lilit longgar di leher, menambah sentuhan tradisional yang manis. Kasut tumit rendah berwarna putih dan gelang kaki perak yang sentiasa saya pakai melengkapi penampilan saya. Rambut saya dibiarkan terurai dengan lembut. Beberapa helai melambai-lambai ditiup angin pagi. Saya berjalan ke kedai kopi tempatan, tempat biasa saya menghabiskan waktu pagi. Di sana saya bertemu dengan Pak Din, seorang lelaki tua yang sering berkongsi cerita tentang kampung dan sejarahnya. Dia tersenyum ramah dan berkata, "Aina, jangan terlalu cepat percaya pada apa yang kamu nampak. Kadang-kadang, yang paling bahaya adalah yang tersembunyi di belakang senyuman manis." Saya tersenyum dan membalas, "Pak Din, nasihat makcik-makcik kat pasar tadi pun sama. Mesti ada sesuatu yang saya kena tahu." Dia ketawa kecil, "Memang begitu dunia ni, nak. Tapi hati-hati juga jangan sampai terperangkap dalam permainan yang kita tak faham." Saya termenung seketika, merasakan ada sesuatu yang sedang saya kejar tapi masih kabur di depan mata. Sepanjang hari, fikiran saya dipenuhi dengan teka-teki dan rahsia. Saya cuba menghubungi Faizal, tapi telefon dia tidak berjawab. Rasa cemas mula menjalar dalam dada. Malamnya, saya duduk di ruang tamu rumah Arif, mengenakan blaus putih dengan skirt hitam, rambut disanggul rapi. Gelang kaki perak berkilau di bawah cahaya lampu. Arif masuk dengan wajah serius, membawa satu sampul surat yang sudah lusuh. "Ini saya jumpa dalam laci lama," katanya sambil menyerahkan sampul itu kepada saya. Saya buka perlahan, hati berdebar-debar. Di dalamnya ada beberapa keping foto lama dan surat tulisan tangan yang pudar. Foto-foto itu menunjukkan Arif muda bersama seorang wanita yang saya tidak kenal. Wajahnya penuh dengan kasih sayang tapi juga duka. "Ini istri pertama saya," kata Arif perlahan. "Dia hilang tanpa jejak dan sejak itu hidup saya berubah." Saya termenung, merasakan beban rahsia yang berat di dada Arif dan diri saya sendiri. Tiba-tiba telepon saya bergetar. Mesej dari nombor asing. Kebenaran itu pahit, tapi lebih pahit jika disembunyikan. Saya pandang Arif, dia mengangguk perlahan. Malam itu, kami duduk berdua dalam keheningan yang penuh makna, bersedia menghadapi apa sahaja yang bakal terungkap. Cerita ini semakin dalam dan gelap, dan saya tahu perjalanan ini belum berakhir. Malam itu, setelah Faizal pergi kerja, saya berdiri di beranda rumah Arif, memandang ke arah langit yang gelap berkerlip bintang. Saya memakai kemeja kurung moden berwarna ungu gelap, kain satin yang lembut melilit tubuh saya dengan anggun tanpa terlalu menonjolkan, selendang hitam nipis saya lilit longgar di leher, manik-manik kecil pada gelang kaki perak saya berkilau samar di bawah sinaran lampu taman. Rambut saya terurai bebas, beralun lembut ditiup angin malam, menimbulkan suasana misteri yang memikat. Arif keluar dari rumah, membawa secawan teh panas, duduk di sebelah saya. "Kadang-kadang, rahasia yang kita simpan lebih berat daripada apa yang kita sangka," katanya perlahan. Saya mengangguk, hati saya berdebar-debar. "Tadi saya jumpa surat lagi," katanya sambil menghulurkan sekeping kertas lusuh.
tulisan tangan yang pudar dengan tinta coklat, penuh dengan kata-kata yang mengingatkan saya pada kisah lama dan luka yang belum sembuh. Saya baca dengan teliti, rasa sejuk menyusup ke dalam jiwa. Surat itu bercerita tentang pengkhianatan, kehilangan dan janji yang tidak ditepati. Kenapa semua ini terjadi? Saya bisik. Arif menghela nafas. Kadang-kadang orang yang kita percayai paling dalamlah yang memudaratkan kita. Tiba-tiba telepon saya bergetar, message dari nomor asing. Jangan biarkan bayang-bayang masa lalu menguasai masa depanmu. Saya pandang Arif, matanya penuh dengan makna. Kita perlu berhati-hati, Aina. Ada yang tidak mahu kebenaran ini terbongkar. Saya duduk diam, memegang rantai zamrud di leher, merasakan dinginnya yang menenangkan dan memberi kekuatan. Keesokan harinya saya ke pasar pagi dengan baju kurung merah jambu lembut, kain yang ringan dan beralun, selendang batik berwarna coklat muda melilit longgar di bahu. Kasut tumit rendah coklat dan gelang kaki perak melengkapkan penampilan saya. Di pasar saya bertemu dengan seorang wanita tua yang dikenali sebagai Mak Tima. Dia tersenyum ramah dan berkata, Aina, hidup ni penuh dengan liku-liku. Kadang kita kena pilih jalan yang sukar untuk sampai ke tempat yang benar. Saya tersenyum sambil membalas, terima kasih Mak Timah, nasihat ni saya simpan. Sepanjang hari, fikiran saya bergelora antara rahsia, pengkhianatan dan harapan. Saya tahu, perjalanan ini belum berakhir, malah baru sahaja bermula. Malam itu, di ruang tamu rumah Arif, saya duduk berdua dengannya, bersiap untuk hadapi segala yang akan datang, dengan hati yang penuh keberanian dan tekad. Hari itu, udara di Hulu Langat terasa berat dan lembab, seolah-olah alam juga merasakan ketegangan yang saya bawa. Saya mengenakan baju kurung berwarna merah jambu lembut, kain sutra yang mengalir lembut mengikuti bentuk badan saya dengan anggun tanpa keterlaluan. Selendang batik warna coklat keemasan saya lilit longgar di leher, memberikan sentuhan tradisional yang manis. Kasut tumit rendah coklat muda, dan gelang kaki perak yang sentiasa saya pakai melengkapkan penampilan saya. Rambut saya disanggul kemas dengan beberapa helai yang dilepaskan menambah aura misteri. Saya menuju ke kedai kayu Arif, di mana dia sedang sibuk mengukir papan jati untuk bingkai gambar. Bau resin dan kayu segar memenuhi udara, mencampur aroma tanah basah selepas hujan. Arif memakai kemeja lengan panjang berwarna kelabu, lengan digulung rapi, rambutnya sedikit berantakan tetapi matanya penuh fokus. Saya ada sesuatu untuk kamu, katanya sambil menyerahkan sebuah kotak kayu kecil yang diukir halus dengan corak bunga raya. Ini dari istri pertama saya. Saya buka kotak itu perlahan-lahan. Di dalamnya terdapat rantai perak dengan liontin batu zamrud yang sama seperti yang Arif berikan sebelum ini, bersama beberapa surat dan foto lama yang sudah pudar. Hati-hati dengan apa yang kamu pegang, Aina, kata Arif dengan suara rendah. Kadang-kadang masa lalu boleh membelenggu masa depan. Saya pandang dia, perasaan bercampur-campur antara takut dan ingin tahu apa rahasia yang tersembunyi di sebalik rantai itu dan surat-surat itu. Malam tiba dengan gelap yang pekat, angin bertiup kuat, menghempas pintu dan tingkap rumah Arif. Saya duduk di ruang tamu, memakai dres hitam rendah nipis dengan tali halus, selendang sutra hitam melilit longgar di leher. Gelang kaki perak berkilau di bawah cahaya lampu. Faizal pulang lewat, bau minyak wangi asing melekat di bajunya. Saya diam sahaja, tahu ada sesuatu yang dia sembunyikan. Tiba-tiba telepon saya bergetar. Message dari nomor asing. Semua yang berkilau bukan emas, semua yang manis bukan cinta. Saya membalas dengan satu perkataan. Kenapa? Tiada jawaban. Hati saya berdegup kencang. Saya tahu ini bukan sekadar permainan. Ini adalah permulaan sesuatu yang akan mengubah segalanya. Dalam keheningan malam itu, saya memegang erat rantai zamrud di leher, bersedia untuk menghadapi segala yang bakal datang. Rahasia, pengkhianatan, dan cinta yang berbahaya, semua menanti di depan, dan saya tidak akan lari lagi. Malam itu, hujan turun deras membasahi bumi Hulu Langat. Bunyi titisan air berirama di atas bumbung rumah Arif mencipta suasana yang penuh dengan ketegangan. Saya berdiri di hadapan cermin, mengenakan baju kurung moden berwarna putih mutiara,
kain sutra halus yang melekat pada tubuh saya dengan anggun tanpa keterlaluan. Selendang hitam nipis yang saya lilit longgar di leher berayun lembut mengikuti gerakan, manik-manik kecil pada gelang kaki perak saya berkilau samar di bawah cahaya lampu, rambut saya disikat rapi, beberapa helai terjatuh lembut di bahu, menambah aura misteri dan sensual yang halus. Faizal pulang lewat malam itu, wajahnya suram dan mata merah. Bau minyak wangi asing memenuhi ruang, menimbulkan rasa dingin di dalam dada saya. Dia meletakkan beg di sudut dan duduk tanpa berkata apa-apa. Saya duduk di sebelah, memegang rantai zamrud yang sejuk di leher saya, merasakan getaran aneh yang menghubungkan kami. Tiba-tiba telepon saya bergetar, message muncul di screen. Ada sesuatu yang kamu perlu tahu, tapi kamu belum bersedia. Saya pandang Faizal, yang hanya diam, rahasia dan kesunyian menyelimuti kami. Saat itu, pintu rumah diketuk perlahan. Bayang-bayang seorang lelaki berdiri di ambang pintu, wajahnya samar dalam gelap. Aina, suara itu lembut tapi penuh makna, masa depan kamu bergantung pada pilihan malam ini. Saya bangun, jantung berdegup kencang, tangan menggenggam erat rantai zamrud. Siapa awak? Saya bertanya dengan suara yang tak bergetar walaupun hati berdebar. Lelaki itu melangkah masuk, membawa bersama rahasia yang selama ini tersembunyi di balik bayang-bayang. Malam itu, segala yang saya tahu, segala yang saya percaya, diuji. Perjalanan saya dari seorang wanita biasa menjadi saksi kepada kebenaran yang pahit dan cinta yang berbahaya sudah sampai ke puncaknya. Tapi di sebalik semua itu, satu soalan masih menggantung di udara, menanti jawaban. Adakah saya cukup kuat untuk menghadapi masa depan yang penuh dengan misteri dan pengkhianatan? Gelang kaki saya berdenting perlahan, seperti bisikan lembut dari masa lalu, mengingatkan saya bahawa sesetengah kisah tidak pernah benar-benar berakhir. Mereka hanya bermula semula.